Somdasu amok chak chaba toklaba tungda manemda kada changkru haiduna lakli. Laisemba khudaya masetlaga kada thariba sofa duda mobile du metlaga leiri. Thadoi tamna changlaklaga mafi marol du hongli. Aduga haifet laisemba da yenglaga phamung kakhatuna kangkhaladu thaba hauri. Laisemba su phamlambadagi hagolaga thong du lonsilaba tungda phamung anigi mayaida leblare. Laisemba tamna hairakli. Kangkhalani magthaisibu aibu karomda tumdoino. Thadoi ikain hairakli. Ama hekta. Laisemba nokfet tawraga Thadoina lairiba phamung aduda kakhalagli. Aduga nakanda hiplare. Laisemba thadoi romda onsilaga kayino waga ngangkhidre nupise yam warabo nangbo. Wai aingona onsilao. Asi hairaga makhuna madu tingthokladuna thadoi bu pamomda monkhangna halli. Thadoi su ikaina mamitu ushilli. Laisemba makhuna madu thangatuna thadoi gi mamaida tamna nanbi. Ngasiri nupise nahan kaidagi henda onthokna fajakhre wani. Matam kuina dagi ngaijarakpa nangai gi panthungdo ngasi yorareko. Nang nei nakta lengdana lairani khanbase ayasuki matik nungaiba fawi. Thadoi su makhutuna laisembada tamna koli mamiti adumak ushilli. Dada bu ai yoiba fangjabase aigi su laibak fabani. Punsigi ahanba nungsiba misakso dadana aroibasu dana oijare. Aibu mapok kudingi thadokpinuko. Nathanungda adumak pothajaduna punsigi aroiba mikop fauba adumak nungsibiyuko. Laisemba thadoigi maraibakta nuksina chupiraga aina nangbo mapok lising poktunasu thadokloye. Nangtabu aigi oiganiye. Aisu nangbo thamoi sengna nuksijai. Aigi thamoi sida nangi mami natana kanagisu tahaloye. Laisembana thadoibu mathanungda chena konsinbirammi. Taibangpan pumba pukchik chikre pakhang laisa anina thamoi tinana nungsi panthung yokibasida kauzeng haro kayasu ayetpa piraroi matagum tumin lainakre. Mingsel na khariba thongna oduda mangal piduna leiramba thajamasu laisilakta lotkiduna ahingi amambabu mayek segankre. Lengli paliba pumnamak isi na leibagum ahing adu adumak haukre. Angan bayukni chekla singsu yakai rol saktuna macha singbu mabuk lamlani khanna machinjak thiba thoknaragli. Amamba mahaki mathau suloiraduna anganba mahakna mahut sinkre. Athapada ngangranaraba machuna karau masu chinglon mapallana thorakna bohonari. Adugumlaba matamsida thadoi sogatuna imung manung loina loshilli. Sitsengba pumnamak loiraba tungda laidup katnaba koliksu phengkre. Aduga mahaksu iru maithazaraga korau mahakna tasing thorakliba matam aduda wakhal thamoibu ingthahanaba thaunijari. Manem su hagolaktuna mamaugi mataudo mamonokna mangonda leptuna yengli. Thadoi mahakna leithorakpada manemna leptuna leibadu ubada Ima ai sing sanjarake hakchang singdoknaba. Manemna yanida ima wanabane ima ayingbanane adum chaithage. Ima nakhiniye kuiroye namo baromda pusanjarake. Asi hairaga imungda praprup changkre. Kayada nusikraba imongno mawano bioibasi wadi wakrabanida. Aigi matamdo nusibani. Inem iku phabagi aina ngasi nungaina leiribani. Aisu imaubu ichagumna luna tawni.
Manemsu maninglomda changkhre. Thadoi manemgi ising sahalaba tungda bathroomda thamluraga breakfast sanaba cha loli. Leisemagi machanupi Chanthoina. Inama, ai kai losilauge. Inamadi ngantana hik dawramimi. Ai suprap irulurini. Thadoina. Yarani ichanwa na bane. Imadi karom lehoge. Kaigi wadoino inama. Adoinama. Chaksidi thongba yaroi ko. Imana sauni ba. Numit mangani di inama potharaga laidongni. Hoi, cha sibudi mawa naubi hairedana. Ai su chalon badada khudang sidare ini haiba. Asi haiduna nokli. Thadoi su noklaga. Ai di chakse sasa thongdorage toraga. Yaroi. Imado sumangda lehobani nama. Tanjadu da manemsu changakli. Malai. Imoga putna sa thakdoribani. Ado ibungodo hana muta hodopiro. Aduga aikoi punna cha thakdolase. Thadoina. Hoima. Thadoisu magi katamna lagli. Laisembadi isi sina tumduna lairi. Thadoi phamung manakta sangsilaga. Dada, tabro. Hawatpiro thingi. Haima, tadi. Ho dadao. Laisemba iri toraga. Hawima, engak to tungkige. Iham tumningeba. Thadoi sunoklaga. Imanati. Aina dada. Hawatpiro. Ngasidi warasuana bora nobanina. Laisemba krona korai. Thadoina. Haima, aidi kamai tawne. Iru sulurabanina phamungse sokningda tawbane. Thadoido oirore khangduna dressing table mathakta laiba magi phone do paikhatuna Laisembagi number da call tawri. Laisemba mahangna tumliba mondugi nakandagi mobile du khinglakpaduda makhutna maraga mamitu irum yenglaga paikhatli. Hello, nusibe. Nang bhowalabo. Thadoi Laisembada munna yenglaga noklibani. Ho pamuba hawatpiro thengi. Laisemba khonjaldu nakandagi tarakpaduda mamitto khangsinglanga nakanda yenglakli. Ai di kauthorredana. Kaina phone ga toraisibo. Ko hawdorokpa yadro. Asi hairaga hakam launa chalaga hagolakli. Ngasai de gauzarise tadi tabidraga. Hawatpiro. Imana lakcha hairamani. Kuimankre dada hodokpase. Laisemba phamungdagi hagolaga Thadoida munna yengduna nofet tawri. Mawa nobi fasana male hi tuse. Film gi type da khudanga paraga chingsinbido tawrage. Taning dejo. Minga saini iruzarabani. Ai thue hakchang sing topiro. Hairam laga Thadoi thokre. As midi luhongno nganbada romance kayam tawnai hai. Real life tadi yaramdrabako. Isagi luhongbaga kautholure. Phone ga tawsilagdana amuk khairine. Aisi pakhang natreko. Kande iru luraga ituna lon macha thauge. Somdana manemna ibungo hogolorabo. Madu hawdokpa yang wabanine. Thadoi ikai nairakli. Hogolori ima. Dada kaubado tadraba. Adugi kuikre. Manemga machangado yengnaraga momonok minai. Thadoisu haifet uhobagi ikai gumlakum leptuna lairi. Chanthoina. Inama phammo cha ingkraniye. Ahum ado dining chair aduda punna famduna cha thakna wari sari. Manemna. Invema noi nupadu sula o haikhone. Ibungo ga chatlaga ngallingai sida horen gi pochai leirunaba. Chanthoina. Ima ngasaina message thakrabani. Lakcharani da. Angang supurakni haibani. Manemna. Bema ikairono. Ima bune nangi hek pokpa imani khangadabani ko. Chasilo nabuk thannaba. Hoi ma. Laisembasu chakhumlomda lakli.
Kadaino aigi chade piro piro Thadoi su phamlam madagi fukhogoli Da kitang sahanjarake Leisem basu mama hoina famli badugi nakanda famlaga Jan ima cha do komdoge Mama na haukre imauna lon machaga thakpase ima punsiga sangdok tong mali Jan thoina Tama yam hauzani thaklaga khangni pura music ni Leisiamba noklaga Haitariba Sasa thayro une Ay thaking mana yadreba Comment tamada Mama machado nokminari Thadoi dita singna Leisiambagi matawdu ikai jari Manadi yamna lemba Waga ngangsadaba malubani Phagiga tawbaduda ikai bana loiri Chadu hayraga Leisiambada piri Aduga plate macha amada chanaba khara hapli Leisiamba cha cup tu paikhalaga chingli Pokladuna amok table mathaktuda khangtam thammi saine Mama noklaga Ihe Athokpani dako ibungo nangse Imauna hairakpada ngaini ngai ngamde dako Ima sima mina kanna thakningi kansida ngakraponi Thadoina Ima ai ka da mukta chanjarukige Manemna Changuro Thadoi Ikai raktuna thawoina changlibani Thadoi chatkrabada chanthoina Tamo nangko inamasi ikai khreba ngani ngangoiga kemta khangdake Leisiamba achapotu chada lupaga chana hairakli Kedawi kai doiba ikai ramohe sumphagi tawbanida noksena Mamana Ichadi nupi thiraga angang sum onthorak tori Chado sasa thaksilo Tonaula ani Aduga horen luhonungan bagi acha thakado singluro Leido mo makhaisu leisilaklo Hoi pale Luhong balurasu program maya mama watabanina chinkidawrine Mangani chakawo faude Somda Pinkiga Doliga su chak toklaba tungda Wari saduna sumangda leiringai Bungthai call toragli Dolina Bungthai phone tori Paige ko Pinky na Paikhalo kaino haidraswa Mai nupa phone toraga aingonda haine Dolly su noklaga phone du ogli Hello Bung Aidi chin bada yadre Horen su amok lohonungan bigi chatoini Pinky su layi Bungthai tapna hairakli Oh Ado hayeng amukta unasira Kaigino chakaw baluraga unasi Bungthai adumak tapna ngangli Yaradi hayeng unasi Ay nangonda kaino masunghanglingba Dolly Bungthai gi wangang duda Bung kaidore Nasangamdraba nangbo Kaiwano phone da hangba yadro Kaishu tawdiye Ay phone da di hangba yadre Direct unaraga sananing tawbani Parase Hayeng ay timing laga thorage Pinky budi horen luhonungan bahalaga amuk thendoini Ay thamage Hayeng faunarase Asi hairaga phone do thangkre Dolly ngakna Kaidorazano Wa khungang amatawi Pinky na Kay hairino Kaidorage Nabra khangdi Wasu tapna ngangi Kapira su khangdi Unasi Kainom hangi Phone da hangosu yade O Kuina udabagi Nushi laina nari oiramni mado Exam maya sida Hayeng hak unabiro Hayeng unaragi Exam su laibaga Ichegi lhombagiga Pausu pak fauna dre taurisi Kaisu khalunuse Hayeng unaraga ne Awa nungaido siya tawthuro Ayuki chak ising chaba loiraga Leisiamba su ngaihak pothabo oina kaada leiri Thadoi su thabai ingkhang khara yauramlaga manemda ngaihak potharora haiduna kaada changlakli Leisiamba
Sofa famlaga TV yengduna leiramli. Thadoy changakpa ubada. Thong asilamo. Asuga sidalaw. Thadoy su thongdo ngasilamlaga leisemagi nakalda famli. Sordo sangna wari haibagi matagum hontaraga. Dase aidi yam lembra khalaga yam chagalai chui. Kai haibadude. Kai no ba dadana ima hoi chan hoi gi mamangda pangang ngangi dubo. Kai no chin palise ngang na tro. Ai bu kai ba haigene. Yami kai ikat khaladana. Haima nupi si so langbaga yam hairame haiwani. Sorry ro nangbo. Khazai do sikni ko hauno. Dana waya ngangbado aidi kai se ngarang talak pa gi mamang sida mana pangang ngangi ba. Ikai thik an kivasina inunge no shike sawra no shibi ado aine lerakpa project sing duna yara dro yarani horen dadi kai de leirune airo mathak da hangbaka yam lei kaino tumma leira loire aduna faye school di tang kaya bok suti lobi no chako wo faudani da nongala chatlani o ado nangnaga figi indana mawa no bi oibasa yam pakjai ai de tum yeninga leire as hoi bungo ka manung sida ngang bani ima hoi gi mamangdadi adumai habirakanu ko ikayeba dana inu shibagi haibane khangeba ado ataina taraga lana khankine ba khalu yenaksu bhapti ba imadi aigi best friend ne ken koruno ado boba matang matam haiba ma layeba farese haizararoi ngayak tumge su tumtho ngayak leradi mi amula ani ngayaki matungda luhong nongan bagi marang tongduna thadoy hoisu mama hoiga harau wari watai saraba tungda mayum dhanakre Dolina ima aina haidro iche hoigi manem hoido yam phayeba imung manung ina kera khulle nungai nina mamana ina kera khun baduna amarom da thamkraga mani mamau harau leimina kibadune imana pamli basu ichemsi sulai lashu haibi gyan tabi oibana ingna chikna nasi leini haibasune imana thazai nupam cha du suna chena haibada nisa pasaga kaishu chade haine magi mamafam chakre imanu ngaire mathangdi abe nangi laktori bani naksuna segum na gyan taba afaba ngaushina daba thiu ko adoima aidi maitai de dilai ko mama macha de yinglaga kainu haisibo mayangda ne yung palage re bema doli tam na hairagli nati chingmi pakhang amma khangnare laik laisusu yam nai gyan yam tai ima o ima di mayang da leira doirana mi pairo re kaide Manipur da leiriba jati ama hekta ima na yai tawbadabu imung manung na yabadi oyo natrabadi ne natai na naw khakta hingba haibado nungai ba yumbal oiroi aduna ne mapa mama da su hangkhwayo hoima haidoi ne ichadi am angang oiri nache gi chahi matang si chap charabani masi khangna ne loino koibe ma hoi Pinky suloshilaga thorakli Pinky na bye ai kana thendoino mama na ibema nang chalagera chalage chakau bodo mulaki ma chakau bodo nganta na la uko icha suwara mani wade deima dolina baba na thinne haibane thongal da leiramni ai baba kauruge leiramuko asumna Pinky su mayum dan kre numito mas asumna adumak haukre nongalaga bungthaina haiman badagi pung 12 tarakpa adwaida mama nabi unaroge haiduna mayumdagi thorakli
ꯕꯨꯡꯊꯥꯏꯁꯨ ꯗꯣꯂꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯦꯟ ꯔꯣꯗ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯥ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯗꯣꯂꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯕꯨꯡꯊꯥꯏ ꯇꯞꯅ "ꯀꯥꯔꯣ." ꯗꯣꯂꯤꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯤ꯫ "ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯦ?" "ꯁꯤꯃꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗ."